Üniversiteye başlamak kariyerin başlangıcı gibi görünür çoğu zaman. Bugünlerde üniversitelere tercih, kabul, kayıt, ilk gün heyecanı başladı bile. Tahmin ediyorum ki bu içerik YouTube'a hazır hale geldiğinde bahsetmiş olduğum bu süreçlerde tamamlanmış olacak. İşte ondan sonraki bir 4-5 yıl tıp fakültesini dahil edersek 6 yıl boyunca alınan eğitim sizi hayata hazır hale getirecek. Kariyer upuzun bir yolculuk. Bu süreci nasıl yönetmeniz gerektiğiyle ilgili sizlere birkaç ipucu vermek isterdim. Dikkat ederseniz ipucu kelimesini kullandım. Nasihat demem. Zira bilgi çağındaki günümüz gençliği nasihat ile pek ilgilenmez. Biraz tecrübe, biraz öngörü, biraz da yönlendirme diyelim biz buna. Hemen hemen hepimiz hayatımızı çeşitli felsefelere dayalı olarak yaşıyoruz. Rüzgarın savurduğu bir yaprak olmaktansa büyük bir başkaldırıyla taşların içinden filizlenen bir çiçek gibi yaşamak belki daha iyi. Hayatımızdaki engelleri, ayağımıza takılan çakıl taşlarını metaforlarla anlatmayı tercih ederiz çoğu zaman. Bunlardan biri de ip cambazlığı. Ben kişilerin kariyer yürüyüşlerini de bir tür ip cambazlığına benzetiyorum aslında. Evet, gösteri sanatları dünyasından seçtiğim kariyer geliştirme ipuçlarımı. Bu işi hafife almayın. Bu öyle bir iş ki başarısızlığa kesinlikle yer yok. Gösterinin sonucu belli aslında. Hayatını koyuyorsun ortaya. Başaramama durumunun yankılarını da göremiyorsun. Senden sonra neler olup bitti hiç bilmiyorsun. Başarı ya da ölüm. Hayattaki işlerimiz, kariyerimiz ya da herhangi bir girişimimiz bu kadar kesin iki uca sahip değil elbette. Ancak Philip Petty 1974 yılında Amerika'daki meşhur ikiz kulelerin inşasının bitimine birkaç ay kala öylesine keskin iki uca sahip bir gösteri sundu ki tüm dünyaya, bir daha tekrarlanması neredeyse imkansız. Azim, çalışma arzusu, 20 yıllık çalışma süresiyle ip cambazlığında artık elit düzeye bir kere gelmen gerekiyor. Ancak Philip hedefi 110. kata, yani 412 metre yüksekliğe dikmişti. New York'taki bu bina zamanının en yüksek binası durumundaydı. İki dev kule arasına gerilen ip üzerinde yürümeyi planlamak bile tam bir başkaldırı gösterisiydi. O halde Philip'in biyografisinden çıkan ipuçlarına göz atıp felsefi çıkarsamalar yapalım. Bir işe başlamadan önce senden yaşça büyük olanlardan mutlaka destek almalısın. Bu kişi kariyer başarısı süre anlamında senden daha başarısız görünebilir. Ancak en azından neden başarısız olduğunu bile öğrenmen sana başarı getirebilir. Yaşadığı tecrübeler kesinlikle sana yol gösterici olacaktır. İdol demiyorum. O senin kişisel en iyin. Bir tür sembolün. İdol senin ulaşmak istediğin noktaya ulaşmış kişi demek zaten. Eğer paran ve zamanın yoksa idolünle tanışman imkansızdır zaten. Çok az çocuk CR7 yani Cristiano Ronaldo ile tanışıp sohbet edebilir. Hadi akıl hocası diyelim biz buna şimdilik. İşte öncelikle böyle bir akıl hocan olmalı kariyer başlangıcında. Bu lisans döneminde en sevdiğin ve ilerlemek istediğin alanın hocası olurken lisansüstü çalışmalarında tez danışmanın olacaktır doğal olarak. Bunlara sahip değilsen ve bir işte çalışıyorsan da kendine bir akıl hocası bulman zor değil. Akıl hocasının sana vereceği ilk ipucu nezaket ve saygı olacaktır muhtemelen. NBA basketbolcusu Kareem Abdul-Jabbar muhteşem anılarla dolu kariyerini noktaladıktan 35 sene sonra objektiflere bu poz ile yakalanmıştı. İlk hocası John Wooden'ı hiç unutmamış, ölene dek sık sık onun yanında olmuştu. Philip'in hocası Papa Rudy'nin ilk mesajı da nezaket göster ve seni sevenleri selamla olmuştu. Gösteri bittiğinde seyircileri selamlamaz isen başarılı olmana imkan yok. Hatırlarsanız ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diyen gerçek bir kahraman da söylemişti bunu çok daha önceden. Rudy'nin ikinci ipucu kurulumunu kendin yapmadıysan asla o ipe çıkma olmuştu. Kariyer başlangıcında karşımıza çıkabilecek tüm risklerin farkında olmalı ve tedbir almalıyız. Bunu kimseye güvenme anlamında algılamak değil de işini sağlama al olarak algılayabiliriz. En azından kurulum ordusunun içerisinde yer almak ve sürekli denemeler yapmak hata yapmayı en aza hatta sıfıra indirgeyecektir. Tam 6 yıl gece gündüz o yürüyüşü hayal ettim, hesapladım, prova yaptım, meteoroloji, fizik, yer çekimi, aklınıza gelecek her türlü etkeni, bilimi çalıştım diyecekti Philip. Rudy'nin ikinci ipucu çoğu ip cambazı işlerini bitirdiklerinde ölür yargısıydı. Gösteriyi tamamladığını sananlar hala iptedirler aslında. Eğer bitime 3 adım kaldıysa
ve bu adımları ukalaca atacaksan ve kendini yenilmez sanıyorsan öldün demektir. İş hayatında gereksiz böbürlenmeye yer yoktur. Kendi başarını içselleştirmek ve kendine güven ukalalıktan çok daha fazlasıdır. Bu imkansız. Ama yapacağım. En güzel başlangıç tümcesi olabilir kariyer planlamamızda. Biraz deli, biraz dahi. Bu ikisinin uyumlu bileşimi mutlaka olmalı kariyer yürüyüşünde. Kulis yani sahne arkası bir tür dönüşüm yeridir gösteri sanatlarında. En çekilmez insanın sevimli bir palyaçoya dönüştüğü, sıradan bir kızın prensese, binaya izinsiz giren adamın ya da bir katilin kılık değiştiren sahtekarın sanatçıya dönüştüğü bir dönüşüm yeri. O nedenle gösterinize başlamadan önce kulisi çok iyi kullanın. İyi bir makyaj, başarılı bir kostüm, yoğun çalışma saatleri burada icra edilir işte. Kariyer başlangıcın kulisi üniversite yıllarıdır çoğunlukla. Ne kadar fark yaratabilirsen, donanımın yani kostümün ne kadar iyi olursa sahnede o kadar başarılı olacaksın. Savaş meydanda kazanılır. Ancak karargahta planlanır. İyi bir planınız olsun, evet. Ancak kulisiniz de iyi değilse, yani donanımınız yetersizse seyirci sizi anlamayabilir. İyi kuşanamadıysanız savaş kaybedilebilir. Philip, Kusursuz Güç adlı kitabında herkesin bildiği şeylerin üzerinden bir kez daha geçecekti. Sezgilerinizi takip edin. Birileri bazı şeyleri gerçekleştirmenin imkansız olduğunu söylese de doğru ya da yanlış hayallerinizi gerçekleştirmeyi deneyin. Bu söz hayallerin peşinden koşulmasını öğütleyen yüzlerce sözden biriydi sadece. Philip'in yaptığı işin daha çok heyecan, adrenalin, meydan okuma gibi dürtülerle karşımıza çıktığını düşünebilirsiniz. Ancak onunkisi bilgi, öngörü, konsantrasyon, odaklanma, denge ve ekip çalışması gibi kavramları daha çok aklımıza getirmeli bence. Peki ya korku? Korkmadınız mı? Ya da korkmuyor musunuz sorularının yanıtı ne olacak? Eğer bilgi sahibi olursanız bu soruların yanıtı da kendiliğinden gelecektir. Bana göre korkunun kaynağı bilgi eksikliğidir her aşamada. Philip 412 metre yüksekliğe çıkmadan önce o yükseklikte rüzgarın şiddetini, yönünü, halatın nasıl titreyeceğini, kendisini nelerin düşürebileceğini çok iyi biliyordu. Araştırmış, sorgulamış, denemeler yapmıştı. Hem hazırlık hem de gösteri sırasında kendisine destek olmak üzere farklı yeteneklere sahip 5 kişilik bir takım kurmuştu. İyi bir takım, belki de bir diğer ipucuydu bizim için. Sürekli öne atılmak değil, nerede duracağını veya ne zaman yeniden harekete geçeceğini bilmek kariyer planlarında mutlaka yer almalıdır. Kariyerlerinde başarıyı yakalayanlar kimseyi dinlemeden başına buyruk hareket eden kişiler olmamışlardır. Farklı görüşlere değer veren ancak bu görüşlerin hayallerini gerçekleştirmesine engel olmasına izin vermeyen, karşı görüşlerden kendi adına daha doğru, daha akılcı çözümler üretebilenler hep bir adım önde olmuşlardır. Philip sonraki röportajlarında politik bir yer gördüğümde dayanamıyorum, yürüyorum deyip küresel dünyanın en önemli simge yapısına ve bu yapılanmaya da göndermede bulunmuştu aslında. İnsanlar bu iki binayı önceleri hiç sevmese de Philip sayesinde daha sevimli bulmuşlardı. Ancak 11 Eylül saldırılarıyla yıkılan binalar Philip'i herkesten daha fazla sarsmıştı belki de. Eğer tüm hazırlıklarınızı yaptıysanız işte sahne sizin. Önceleri sis bulutlarından başka bir şey göremediniz, kariyeriniz karşınızda. Başarılı bir kariyer için her şeyi gerçekleştirdiniz ve bu çelik halata yani kariyer yoluna yüklediniz. Korkmanıza gerek yok. İlk adımınızla birlikte sis bulutlarının dağılacağına emin olabilirsiniz. Artık bu yürüyüş parktaki bir yürüyüş gibidir sizin için. Philip'in önce New York şehrinin muhteşem manzarasına, onu 412 metre aşağıda izleyenlere, fotoğraflarını çeken arkadaşlarına ve ekibin geri kalanına, onu tutuklamaya gelen polislere ki işlerinden biri daha sonra Philip'e hayatının en muhteşem gösterisini izlediğini itiraf edecekti ve değerli hocası Papa Rudy'ye verdiği selam belki de harika bir kariyer finali olmuştu onun için.